Sierra iha channel idani iha tutorial dani hawa karakter konata bisa kita boleh download aplikasi translate tetun ba English iha Google Play Store nebemak desenvolve husi itanya parceiro sira. Aplikasi ini furat tebes nobela jura tebes kita atau bela halo translate tetun ba English di agora publikação na iha Google Play Store yang kita download. Oke, mari kita bahari untuk aplikasi. Aplikasi ini maknanya kolega sira tetun org tetun English diccionario. Kolega sira dele harinya interface kita klik interface mana kolega sira bela hari ini interface kita atau hari detail di kolega sira kita berada di Google Play Store. Kita main menu butang Google Play Store. Kolega sira bela hari aplikasi ini harus install na iha mobile. Ini kapasitasnya bemak gig. Kolega sira beli harinya 24 megabyte kolega sira hari bela download di emailnya telefoni non instala atau non bela utilizza kolega sira hari komentar ne bemak utilizador barat ne bemak balu uja ona ya po komentar ini ba ini interface detail mana kolega sira bela hari kolega sira bela hari ini interface ini bela halo translate ba paragraf kalimat yang menaruh ini bela halo translate kolega sira bela hari ini selete punya okos. Ini kolega sira download di aplikasi ini install ininya mobile. Mas kolega sira foi bele halo translate i bele online offline mus bele outro. Hau pratica na i mobile. E agora mais kolega sira bela hari kita pratica muito. Kita ba iha aplikasi banhira ni prosesu download ramata no install na i mobile. Ni menu interface musuh muito ko aplikasi sira. Aplikasi ini maknanya kolega sira tetun org. Yani English ba tetun ita bele muda tetun ba English kolega sira bela hari por exemplo how quer ou petik how gosta o yang menu butang translate musuh ihan clarang kolega sira klik menu butang translate turun ini bele halo translate ba English por exemplo tehnya proses ulang translate ba English mana ba I like you kolega sira mus bele halo translate fali English ba itu mus bele por exemplo miss out exemplo kolega sira kita klik miss out hela narande ne kolega sira bele halo translate tetun ba English ba tetun aplikasi na ajuda tebes kita nonya kapasitas mos 24 MB megabyte kolega sira bele download mau diutiliza atau bele facilita ita lelio ita bele halo trabalho serviço né escolanya ita bele utiliza aplikasi ini hodi halo translate tetun ba English no English ba tetun
Ok, a explicação top ini di Javier kata kolega sira bele download aplicação no instala e minha HP no kita halua subscribe channel ini atau ni hau bele continua share informação no tutorial ne tema relevante para ita hotu atau aprende a moto. Obrigado.